Masuwa asimfuna mchochua masuwa no ai. Koma kabambe inga mina ile mwana kwambia amini. Amini ruma ana hedo ni amini. Ajiwe zoni kuna kongo sipara sikipani kioso na ajo. Yes comrades. Mwalibwanji, mwazukabwanji, mwaswera bwanji. Comrades, I know ambiri mukangati mwakwiya. Mwakwiya ndi the regional chairperson wa MCP Zebulon Chilondola. Zote ai panopa kuti Peter ngati mena onenera Chakwera kunena kuti ai panopa azimai awimba nyimbo. Asiyeka yapo kunyoza Peter ndi asogolera azipani. Ndi Zebulon Chilondola nawonso basa bwerapo as usual. Zebulon Chilondola kuti ai panopa inde titali ndi kabambe. And the people, you are worried. Malawians, don't be worried. Musa kubudwa Malawi ya Zebulon Chilondola. Akamakamba zoena kudena japaguru. Chwa mwaanva. The good thing is, mwaanva kuyankula. So, inaenda kani kunena, kumbuyo koseko. With MCP is a tribal party. And Chakwera does not lead MCP. Akulamule MCP ndachina Zebulon Chilondola wawa. Akuntundu wawa wachichewa. That is something that is making MCP one of the the most nasty party. Chipani choipa kwa mbili cha MCP. Kuipa kwake, sutu kamena makala msogoleni. Ai. Koma makala kanga nyangata china Zebulon Chilondola wawa. Omwe background yao mkati muione bwino. Onzeru zao. Simona po anything that involves national unity in democracy. Awawa zoti kaya Malawi ndi mozi achina Zebulon Chilondola samaziwa. Amango zoa basi. Achewa ndatapa mwamba kwambiri. Chifukwa chake chaching'ono kwambiri. Chifukwa ziko ratuli. Chankhulo chatu national language ndi chichewa. Bas. There's nothing that makes these people superior. It's only the language that Amalawi tinagwirizana kuti tiziyankhula chichewa mai muno. Tiziziwika ndi chankhulo cha chichewa. It was not wrong to have such a decision. Koma vuto, how the owner of the language au gwisira ntchito chiyankhulo chawo ndi miyambo yawo kusokoneza ndale zathu kuno ku Malawi. That's where we need to clean to make our history right. Chikusokoneza sisi chiyankhulo cha chichewa. Koma zochitika za achewa enaka chiyankhulo. Tikabwera kunkhani ya ndale. Chichewa chukangati anzathu awachina Zebulon Chilondola kupanda nzeru kwawoko. Atenga kuti chichewa the national language. Therefore, even to chichewa so na also on top of things. Akiwara kuti after Dr. Banda, muntamina na amula ziko liri anali mchawa kapena muyawo. Aiwala zimene zozo. Chiyambi chama tipali democracy. Anayamba kuti ziko alamulire kamuzanele pera upitira because of nkhaza zomwezi. Kapena nchidwe mwewo wachichewawo. Kamuzanele peratu. Wina zisankho 1994. So yamba za democracy. Ana wina ndi mchawa. Kapena muyawo. Bakiri muluzi wa kumachinga. Kachiwiri. Ana wina ndi mulomwe. From southern region. Kachitatu anakhalapo Mangozi Joyce Banda. Mchawa. Then later on. Anakhalapo so mulomwe. Peter Mutharika. Brother to Bingu. Meaning that pangono achewa kana kauti ndanto ganiza ku Central Region maka zata ANCP of Central Region. Zebulon Chilondola akanati azimuza zimene ndikunena pano pasi kuti chiyankhulo cha mziko sichimapangisa kuti munthu ndi wanzeru. A national language does not favor good governance or does not favor a guarantee kuti poya uyu msogolo chankhulo chake chachichewa ndi national language, therefore is on top of things. Pandali. This is a good example I'm giving you. Now let me come to Chakwera himself. Chakwera comes Banda was a chewa tinamtuza pampanda ndikadwe achina Zebulon Chilondola lili. To be honest, comrades, Malawians, why we removed MCP from government 1994? Chifukwa chimene tinabwesa matipali democracy ku Malawi. Chinali zomwe zochita za achewa kunkhani ya ndale. Samaendesa bwino ziko achina John Tembo, you can mention the many of them
amene may their soul rest in peace ambiri anamwalira. Koma tinachosamo MCP Mboma because of that chichewa izi. Miyambo ya chichewa iyi sinathandize kundale zathu za ku Malawi. So lero panopa tindi msogoleri yemwe tinamuyikapo posaona mtundu wake. Tinamuyika Chakwera pampando not because he was a chewa, no. Tinaona kuti he was a Malawian. Ngati mene tinavotera Bakiri Muruzi, sitinavotera kuti Bakiri Muruzi anali mchawa kapena muyawo. Ayi. Chimozi big one tiger. Tinavotera not because of anali mulomwe. Ayi. We voted those people just because they were Malawians. De panopa mwaonato. The same old mistake. Yina pangina ntaya Dr. Banda ichi. Ya one party state of government. Kuti tachose MCP Mboma. Zebulon Chilondora ndikumbira nale akulu. Amba kubweza zimene zicha. Afuna athane ndi mitundu ya anthu ena. Amene akuna kuti akupereka chiopsezo kusogolo wa Chakwera ukanikawo. So comrades Malawians, you must celebrate. This is a very good celebration. Zebulon Chilondora zimene akuyankhula zicha. Ndi zomwe amene tinadana nazo kale. Why should we go back to MCP now? Zenopanga Zebulon Chilondora zoyamba kumaloza zala kuti tithandika bambe amene sopano. Peter Iyai tithandika bambe. Zamba sopa zachokera pati. It's because Kabambe is now, we are not campaigning for Dasho Kabambe because he's a Lomwe or because he's a Ngoni, half Ngoni from Njewu. No, we are campaigning for Kabambe as a Malawian. Full stop. The way we voted for Chakwera. Chakwera not pass a vote just because he was a Malawian, not a Chewa. Had it been taken to vote, tipange vote yatu kuzera kwa kuntundwa chichewa. Chakwera sibwe zari president Banompa. For time many Chakwera now unesalinda Malawi. He was fighting for Malawians to remove DPP. Then Zebulon Chilondora, who is he? He's only chairperson for Central Region. Kuchitipa sama mziwa. Sanga mkondeso ndiko mtamene kuchi. Kuje ni ku Central Region komweko kumchinji. Maboma ena kumene koko kuncheo kumchinji ni kwina. Sama mwelengaso Chilondora. Ku Southern Region, Eastern Region, sama mziwa Chilondora. He should not disturb you. Asa kusokoneze ni maganizo Zebulon Chilondora kamati atipanopa atalendi DK. Iye titana naye ngameti atandika muzu. Chipani chao cha MCP will not get a vote. Even himself atati awina. Sazaenda kumpoto, sazaenda ku Southern Region, sazaenda ku Eastern Region. Mitima mene tinadana nayo kale, tinata nayo kale 1994. Asarpange di mind zopusa ya. Anthu amene akuti zuzula wachina kababewa. Anthu abale yake ndamene anapanga Chakwera khape mene pacho. We voted for him. Kabambe has got people from his got relationship kunchewu. Saros Chilima came from Njewu. He made Chakwera to be there pampando president road. Umena kutumbira nawo achina Zebulon Chilondora ndi makape na MCP. Mbuli za abantu ngati izoso. So comrades Malawians, don't worry. Achilondora mwamva amene akukambira. Akamayankhula chonja Chilondora ndiye kuti watumidwa ndi Chakwera. Because Chakwera was there. Sana mzuzuri. It was a planned thing. Achakwera mkame zapita inendika mazaka bambe. That's how this MCP works. They're dumb people. Malawi ngawazani tayani kutali. These people are too dull. Sama ganizatu. Even meeting yao kukapo muntu wanzeru ama yesesa tu meeting jaikata akakumaneso kuseri. Ndimizu yaka chere imene hii. Ndimiyambo yao yomwe amatuuza mpechemeche manjo ofisari ndamo kawili. So Malawi ifeo tisakhala opusa ya kumaona zatu Achakwera wawa. Anani nakale pa miyambo yao hii na kuti mpeche manjo ofisari msaro wa mukawili. Tinapanga mistake to vote against Chakwera MCP kubwera bomu. So tinabwera mpechepeche mwa Njovu. Pano paso tifuna ena Malawi ena opusa autabwereso mpechepeche mwa MCP. Saendamo kawiri MCP ndi Njovu. Mpechepeche mwao tinaendamo nthawi ya Kamuzu. Kawamu nthawi ya Chakwera pano taona nimeti kuvutikira. Ndeti bwereso kachitatu. Mpechepeche mwa Njovu saendamo katatu. That's what you have to know, Malawians. So comments about Zebulon Chilondora. Ife tima mziwa Zebulon Chilondora. Yes, amati ziwa kwa tima mziwa. He is one of the guys amena mpanga mislead kwambiri Chakwera. Chiambireni Chakwera kukhala msogolo ziko. These are the people amene akhala kulimbana ndi anthu on behalf of Chakwera. Aisalipo yekha alipo ambiri. But Zebulon Chilondora ndiye chairman wawo. That's why kwa zizotumba ngati zimene zozo. That is not a statesman language. Muntu chairman wa chipani sangama yankhuye chonchi jakumani mbala nisogolo wa chipani chini.
Daliso is the level of Chakwera. Chakwera ndamena kuza kunyoza amunyoze Daliso Kabambe. Daliso Kabambe sanganyoze chairman wa Chipani. Ai, chairman wa Chipani sanganyoze msogolo wa Chipani chini. Chairman wa Central Region. He's not even the vice president of MCP. Ndia Malawi na mukudanda aya amene iya uyu ndi mbuli. Zebulon Chilondola ndi mbuli. Ngati mena achina chimwendo banda. There's no way a minister, a mayor, cabinet minister angamapange fight musogolo wa Chipani china chili chose ku Malawi kuno. Si ule mumene wo. Si ule mwayi. Amene aenda kumanyozana Chakwerayo amunyoze ndi Fundo amunyoze Kabambe. Chakwera amunyoze Peter Mutharika. Mene Chakwera nena uza Peter Mutharika, that was right. Koma not chairman akanyoze msogolo wa Chipani cha UTM. Ai. Kulibe ulemuka. Amata chewa na ntha ulemu. Koma mene usi ulemuka. A mayor chairperson is not even a cabinet minister. Aungodia zofewa za kuba. Basa tumbwe kumana za Kabambe. Is it true? Are you UTM? No, don't do that. If you have got a lesser position, ya kuchipani, usalimbane ndi msogolo wa Chipani china chili chose. Ngakale munga dane chotani. Respect the leadership. Respect the leadership of that party. Kabambe is controlling a lot of people. He's got a lot of people following him this time. And he is going to win 16 September. Akazawina Kabambe, Achilonda wazakata mwalira. He is going also to enjoy. His people indirectly are going to enjoy from Kabambe's presidency. This is been akutinda. Zebulon Chilondola akusapota muntu yemwe ndi Fundo yemwe alibe. In abundance of resources, a big platform ngati manager kumchinji Zulo. A president achakwera akanatenga pa advantage kuyankhula zinthu za nzeru kwa uza Malawi. Koma palibe chimene akamba pa Chakwera cha nzeru palibe pacha. Ndiye zopusa zinazo. That's why chairman wao nazo wangonyachulaso apapa. Akuyankhula zabwekabweka. Zakuntoso ngati zimene zonse. So comrades, the ending or finishing of MCP suti kapena niwa Malawi muono ngandama zambiri hayi. I keep on saying this. MCP ikuzitha yokha. Achilondola amene akamba chonchicho. Anthu okonda Malawi konko ku Central Region ena achichewa azuzula kale. And I've got the feedback. People are regretting now. Koma Chilondola sana yankhule bwino. Oka amba kuzi chokumene ku Central Region kula chewa ena bwino kwambiri. We have got civilized chewers. They're in different parties. Ena mu Ford, ena mu DPP, ena mu UDF, ena mu UTM. Aliko achewa bwino. Koma achewa eni au ena wa achewa ena wa. Achewa nzanga amene muli mu UTM kapena mzipani zina za opposition. Tau position nzero achewa MCP. Kuti muntu wakhala nchewa, msogolo wanu wakhala nchewa, si naweso ndiwe msogolo wa ziko ai. And don't mislead the state president. Muzauza kwa achewa ena. So achewa ena basi ndanthu wamba ungusokoneza basi. Ku state house akamagwira ntchito kumango mnanza president. Pa social media amangotukwa nanthu. It's not like that. To be a chewa and to have chewa as a national language does not qualify any chewa to mislead the state president. Akamachokela kumtundwa wa chichewa. Chakwera has been misled by these tribal chewas. Typical tribal chewas. Our Chilondola, Ntima wao si wa democracy. And don't allow them to speak by any platform about national building of this country. That also koneza wogawa mitundu. Useless people. Comrades, good morning. Malawi, Camera.